Pemirsa, kita memasuki habar nang penambayan. Sebanyak 21 calon guru penggerak Angkatan 8 di Banjarmasin menampilkan lokakarya nang merupakan inisiasi dari Balai Guru Penggerak Provinsi Kalimantan Selatan, terdiri dari guru tingkat sekolah dasar, sekolah menengah pertama, wan sekolah menengah atas di Banjarmasin, nang ditampilkan di SD Santa Maria, Kelayan Barat, Banjarmasin Selatan. Sebanyak 21 calon guru penggerak Angkatan ke-8 di Banjarmasin menampilkan lokakarya yang merupakan inisiasi dari Balai Guru Penggerak Provinsi Kalimantan Selatan. Lokakarya hasil belajar selawas 6 bulan nang telah dilaksanakan bubuhan guru calon guru penggerak nang terdiri dari guru tingkat sekolah dasar, sekolah menengah pertama, wan sekolah menengah atas di Banjarmasin ditampilkan di SD Santa Maria, Kelayan Barat, Banjarmasin Selatan, baisukan Sabtu 2 Desember 2023. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur memadahkan, program lokakarya nang ditampilkan bubuhan calon guru penggerak ini hasilnya sangat menarik. Arifin Nur berharap ilmu nang didapat selawas ini nantinya dapat diterapkan kepada peserta didiknya sebagai dasar bahwa peserta didik di sekolah kada hanya terpaku pada pembelajaran materi-materi, namun kreatif dalam penerapan ide-ide menarik dalam proses pembelajarannya. Nah, ini alhamdulillah sudah ada beberapa motivasi dari guru-guru yang luar biasa melalui berkaryanya, dan juga hasil didik kepada anak muridnya yang sudah diberikan, ditampilkan hari ini, kami akan berikan apresiasi. Cuma intinya kita bagaimana kita nanti berkolaborasi, bekerja sama dengan pihak-pihak lain, yang mana kita hasil-hasil karya kita bisa diakui oleh orang. Nah, sehingga kita perlu terobosan-terobosan untuk berkolaborasi, itu bekerja sama gotong royong lah. Nah, tentu kita bergerak terus, jangan sampai pongoler gitu nah. Jadi bergerak itu artinya bergerak dalam rangka kita motivasi dan untuk kita terus belajar, belajar tidak henti. Pak, itu namanya. Ini kan lokakarya, jadi seluruh guru ini diminta untuk berkreasi. Mungkin nggak bisa juga ke peserta didik untuk berkreasi juga nih, Pak, ke depannya untuk diterapkan ke peserta didik juga nih, Pak, kreasi kayak ini? Dan juga nanti kepada anak muridnya. Nah, untuk mereka belajar, nah, bagaimana mereka belajar diberikan kebebasan untuk memberikan hal-hal yang positif, untuk menjadi orang kreatif. Karena kita menyongsong, kita untuk menyongsong generasi emas 2045. Perwakilan Pokja Kepemimpinan Sekolah Balai Guru Penggerak Kalimantan Selatan, Wahyu Fibrianto, memadahakan, calon guru penggerak nang dilatih selawas 6 bulan harus siap menerima perubahan wan melakukan perubahan, sehingga hasil pembelajaran bisa diterapkan kepada peserta didik dengan sistem pembelajaran nang lebih kreatif. Ini sejalan dengan Kurikulum Merdeka wan proyek penguatan profil pelajar Pancasila nang telah digaungkan di dunia pendidikan oleh Kemendikbudristek Republik Indonesia. Wahyu Febrianto memadahkan, hingga wayah ini, jumlah guru penggerak di Kalimantan Selatan telah mencapai ribuan urang. Jadi program guru penggerak ini pendidikannya berlangsung efektifnya selama kurang lebih 6 bulan. Ya. Jadi dalam 6 bulan itu semua skill terkait dengan kepemimpinan pembelajaran dan kepemimpinan sekolah itu dilatihkan, dan tidak cuma dilatih tapi juga harus mereka melakukan aksi nyatanya yang ada di sekolah. Jadi intinya mereka siap menerima perubahan dan siap melakukan perubahan positif yang ada di sekolah. Oke. Baik untuk rekan sejawat guru maupun juga untuk siswa di dalam pembelajaran. Jadi tujuan utama pendidikan guru penggerak itu adalah menyiapkan guru-guru kita untuk bisa siap menghadapi perubahan-perubahan. Karena kita tahu sendiri kan perubahan zaman itu juga menuntut perubahan-perubahan yang ada di pembelajaran. Jadi dengan adanya guru penggerak, nanti guru penggerak itu siap untuk menerima perubahan dan perubahan itu, dan juga siap untuk mengajak rekan-rekan guru lain untuk menjalankan perubahan-perubahan positif itu nanti di sekolahan dan